Hello viewers, good morning. Aru sob manu ke bi moi la channel te welcome kuri ase. To first of all, moi apni khan ke bishi thanks, bishi thank you. Moi la gao to apni khan laga pray pra, Isor la morom pra aji to bishi aram hoi kena ase. Etu karne vlogging bi start kuribo koi kena aji morning morning uthi kena video to start kuri ase. Apni khan mukbang la video bi sabole mon jai koina comment bi saise. To apni khan enika moi la video sabo karne rukhi thakia etu sai kena moi bi bishi khushi paise. Etu nimte aji pra to daily vlogging bi halibo aro mukbang kura bi halibo. Etu karne apni khan to morom pra moi la channel te enika morom support to di thakibi. Aro mukbang bi loi kena vlogging bi loi ahibo. To aji la vlogging to ki ase koile, pani giri ase na sob jaga te ajikali, eni bi rainy season hoile bi moikhan la compound te flood hoi kena ase na. Bishi flood enika ghor bitor te pani ghushise enika bi nohoi. Hoile bi moikhan karne to etu flood, flood hi kobo, compound te ase hoile bi moikhan la etu flood hi kobo. To etu apni khan logote olop share kuribo koi kena video banai ase, to video to sai thakibi. Moikhan la compound aro enika flood ajise kali nishina. Sabi, pura. Moikhan la murgi bi sabi pura biji kine, kuroiler murgi to ase etu. Duri kena ghor te hali dile namane. Tai ghas te gumabo local murgi khan logote koi kene. Ghas te guma to pura biji jaise. Iman pani he. Yate sob jama hoi kena ase na. Olop utu upor phale to olop up hwa nimite sob yate ahibo. Ahi kena biche te sob pani tate jama hoto enika hoi kena moikhan la compound te ahe. La pani ifale ahe, etu toh dikhai dise apni khan ke, aro age phale dikhai dibo. Ufale la bi overflow hoina pura moikhan la compound phale ahi ase. Enika hoi kena pura ena flow hoina jai ase. Pani, phone te toh pani bi eman bi nadikhe hoile bi bishi ase de pani toh. Etu upor ghas para na, etu khuri la branch bi girise. Sabi. Kutta bi pani girile ki khushi pai najane ho. Pani girile bishi tai bijibole mon. Etu bacha khan la gari bi na, moikhan la tate utu blue color chilim je rakhi ase na, tate bacha khan rakhise. Hoile pani gira nimite pura enka loi kene yate parking banai dise. Etu bishi te sabi na, khuri bi eman dangor bi girise rati te na. Hoile bi luck bhal hoise, gari toh olop age phale rakhise, olop piche phale thakise koile toh gari la body te effect hobole asile na. Hoile luck eman bhal. Pani toh ufale para ghor la piche para aha toh pura enika gari la rasta, rasta, rasta enika jai na, gari enika jai kene bagan phale jai jai. Olop ifale down hwa nimite. Etu khan bagan te bi pura pani ahi ase de. Ghor piche para na flow kuri kuri na enika para ahi ase. Pani pura etu gari rasta phale aha nimite gari rasta bi biya hoi thake. Jiman adjust kuri kena para tak mota khan bi adjust kuri kena rasta toh banai loi na. Hoile bi enia pani ek bar para ahi kena rasta toh pura biya kuri kena enika hoi jai toh. Sabi, pani pani ase. Gari rasta rasta pani. Ufale toh pani nai hoise. Hoile bi etu bagan, bagan te pura pani ase de, eneka hoi kene etu gari rasta te ahe. Aro eneka hoi kene sob ifale para gusi jai. Ifale gusi jai, sida ufale fishery te jai. Sabi etu ita khan bi last time dada bhai mili kene pura rasta te eneka ita hala toh sob ulta phulta hoi kene pura ifale ifale hoi kene kunuba toh pani para bi loi jaise. Eneka halat hoi jaise. Itya bi pani toh giri ase, najane keneka hobo, din toh pura din bhor hi giribo nishina dikhi ase. Etu na pani enia gira time te na means upor phale para pani pura flow hoina ifale ahi jai toh na, etu makur mas koi na, etu khan bi bishi ahi thake toh poila te toh na. Toh poila moi la neighbors ekjon thakise ho. Tai toh hodai duri kena na, enia pani gira time te duri kena chutney khan banai kena khai thake toh. Din te aise koile na. Toh ajikali aha toh din te toh enika pani toh aha nahile bi dui din para toh enika rati te aha nimite na. Din te aise koile na mas dhuri kena bi apni khan ke dikhabole asile. Bishi ahe toh mas na. Mota toh kali sakuli loi kena jaisile. Gari bi sapha kura nai aro pani gira toh automatic ekla sapha hoi jaise. Moi la gua la halat bi enika ase sabi, pura bhorta hoi jaise. Suka season te bi pani nimite bishi dukh pai, pani napai kena na. Kini kina khabole ulai jai, aro etia rainy season te bi enika pani toh letera hoina jama hoi jai, upai nai. Pani toh kini na khabole ulai ase etia bi. Bishi gundai etu pani bi. Hoile bi pani girile bi murgi khan toh bija nai. Eni thaki ase. Oh, tai khan bathroom te ase. To etia uthi kena to pani flood ahai sai thakise, etia to brush kuribole ase. Ja kali bi enika pani giri na ena flood hoisile yate. To pani din te suki jaisile, aro rati te pani gira to thaki. Etu pura jama hoise, manu la ghor bi pura biya hoi ase. Ghor la bitor te mati khan sob bhiji kena ase. Etia pani to bishi jabo napare, yate khundi dise koile to ulai jabole lage. Hoile bi yate manu khan bi kote bi nai. Hai, ki kobo na, flood, flood, flood. Sob jaga te flood ajikali na, moikhan laga ahi nohoi na. Pura Dimapur te pura flood hoi kena ase. Upai nai. Sob manu karne etia bishi diktar hoi jaise. Ta ghor te toh, ghor la bitor tak bi flood hoi jaise. Hoile moikhan toh ghor bitor tak toh pani aha nai. Khali compound khan te ase. Aya, manu khan ghor bitor te pani gusa khan toh bishi dukh pai thakibo. Hoile bi upai nai. Etu pani gira season te toh enika hoi jai, ki kuribo na.